Hawu principal la ngibita nithi kuyaphuthuma ngosami la ngiphazamisa. Ningitfola ngisemkhathini. Ngifunda ilivu lenkosi lapha kuLuka 32 verse 22. Lapho lisi khona ke uNkulunkulu washintsha ke umfati waloti wamenta sivulisa sawoti ngokungeva kwalomfati wangisi. And kuthiwa sawoti bobuvana ke nalomnyamana ngalethi khastabo loti. Manje nakuloti akasana mfati ke. So sena lesivulisa sawoti. Wasitfola ke lesivulu wahamba naso angisi. Njalo nakakhumbulela umfati wakhe ulala lesawoti. Njalo nakakhumbulela umfati wakhe ulala nalo sawoti. Ukhola lo sawoti. Hawu njengoba ubona sawuthi umhlophe panje ngiloti awu webaba Vivini kusho ukuthi niyagula nobabili nalomfana wakho ngoba mina ngikubetele emaqala lomntwana lo wena utongitshela ngabo sawuthi ngiyashumayela la utongitshela ukuthi ngiyagula uyabona ukuthi anawubona mbuso wezulu nakhona uthi umntwana unemaqala umntwana una 3 years unemaqala ngaphi lamaqala lengibetela wona nami hey we Vivini ngena lapha no ngomntwana hey isibonelo angithi ngilethwe nguwe la kuthiwa unemaqala la benza phela ngithi uyakhuluma siphathana yomuho lo mntwana lo akalaleli lo wesibili uhlabela ingoma la esikoleni lesingadadi ukuthi uthatha kuphi la wesithathu ushayela abanye abantwana uyokugcina kancane lo mntwana ufuna ukukaka kancane lo mntwana ufuna ukukaka utawufunza njani amntwana lo hlala se-toilet kancane uyakaka hey hayibo mama uthi haphu ukhuluma uyokutshela abantu abadala yona uyamva ngeke sikhone lokuthi ne bengibona kusingcono simqoshe lo mntwana la esikoleni sengimenyalo ayikho indvola ayifunzile 1-4 akakafunzile ukuthi lo mntwana ngoba uhlala se-toilet hayi man lokunye seniyangilinga ka phela la angisi ninite umthetho lana ukuthi umntwana kangena la sekufuna khiyeke anikasho ukuthi umntwana kangena la afuna khiyeke kanti nguphi la kusevala imbobo daycare kumbe kusemenyu uzumuke daycare kumbe kusevala emfana aminye umntwana ukuthi uyophuma isikole nakhona uthi akakafunzile ukuthi uyabala lo mntwana ngimfundisile kubala mina esesi ubuya la ngibalele la ufike ku 20 1 2 3 awuvake 5 6 7 awuvake 9 10 awuvake 15 man 15 uyamuva ngiyo le mfundiso lo shoyena ukuthi umfundisile ngingoko nalo hayi ya no uphazama ngilokhohlela uyabala ngosami ngilokhohlela manje nawo weVivini wayuthi hipipule la qhinini wayimosha mama uyangipoyela mama nako hayi le ndlela ukhuluma ngayo akukhona thina principal kuthi mhlambe mem la ngavolunteer ke ayomfundisela khona lapha e-toilet angithi uyafunda ngala uyakaka ngala uyafunda ngala uyakaka ngala angithi nami ngiyabhadala ke school fees sekufuna umntwana angafundi ngoba ukakile wena Vivini yabo awu man yafava man Basimbona, mfuna kaka bo. Malanga mafana. Basa tsisa. Chikata sebenzile kusebenzile ubole mathu. Ngishilo wasubole sithudla mahala mathumba qole masini. Awula mfana ngihlale kusaba.